Labangke Bhulabhat a-PS alongri pen Dorsing Tokbi arong pen Samin Sunil Tokbi, Jasing Lekthe, Kangbura Kro, nanglitum kedamtang Sarthe Kro, Saduel Phangtan Ingti, kadokave ta la, bang Som Tokbi, Sumit Kro, Rinu Tissopi, Sika Ronghangpi, Adungthu Dota Kro, Babu Kro, Babu Terang, Rupson Rongpi, Kangbura Tokbi, lapen adungthu Bipul Mili, Babu Sing Rupson Tokbi, Mongol, Mensing Ingkang, Bhupen Ronghang, Babu Rong, BJP along keklem atum an ke Bongo Sena. Matha dam pailui, BJP aparty ke Bongo Sena lo bodi. Aphan thang pachongji non nephrang lason klemri. Tirang Tanjaya tirang. Kedulia tirang. Kete sanjara plencang. Talo dunai erem bangso lai the terang. Lasi non nelitum kachesong ke lapu-an si chesong nangji, lapu-an si chesong nangji. CEM Tuliram Ronghang ta ne election haithu binlo ko puan di pati puja nangji. CEM Tuliram Ronghang kehai aphan poho karbak pen ho-or kipi pulotangte lake nangli langdinglo, lake gunda aphan, gunda aphan kachopathe ateng. Unpik chemeklo, halabangso kachemek amek along. Amek ke jor ta kalilo, halabangso amek along ingki nangketaidun. Lake anu kaprek kalilo lake, CEM akehai Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong atum mele. Jongsi re-election dokok pulote ne penap masi ne ke Tuliram Ronghang pen chi-resign daji. Ahok alam lo ne. Re-election ke avelo mati. Rat aphan kepamanghulo mati. Nole. Lapen netum abangke, ilitum APHLC ke kapachobei ko abangke asap ta klengkleng. Chu election ahut a-leader, a-leader ajahak atum nangpulo. Nelitum a-leader kali, bang a-leader. Vangsi pulo, nangtum beidam unte beidamnon, hu kipu. Apotsi netum beibe, netum bei. Kebei ke neli ahoksi kethan, lam ahoksi kethanji ke netum bei, beibe. Kebei pulote apachobei ke, di. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Long live, long live. Bikram Hanse long live. Angtong Ingti Kathar long live. Angtong Ingti Kathar long live. Temeswar Rongphar long live. Temeswar Rongphar long live. J I Kathar pahai nangma. J I Kathar pahai nangma. J I Kathar pahai nangma. MP election J I Kathar aphan pahai nangma. MP election J I Kathar haivekpo ma. MP election J I Kathar sir haivekpo ma. No Autonomous State. No Autonomous State. No Autonomous State. Hemprek party. Hemprek party. Hemprek party. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. APHLC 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 pahai nangma? APHLC pahai nangma? APHLC pahai nangma? Hemprek oti! Hemprek oti! Hemprek oti! Rat kachesong pangtang nangma? Rat kachesong pangtang nangma? Rat kachesong pangtang nangma? J I Kathar pahai nangma? J I Kathar pahai nangma? J I Kathar pahai nangma? APHLC long.